Witam na kolejnym spotkaniu Klubu Jagiellońskiego Katowice w ostatnim dniu roku szkolnego, więc w pierwszym dniu wakacji. I zaczynamy te wakacje od spotkania autorskiego z Adamem Miklaszem, który przyjechał do nas tutaj z Cieszyna. Dzień dobry. Dzień dobry. A porozmawiamy o niewielkiej rozmowie w książeczce, ale bardzo ciekawej, jakby spał, czyli w labiryncie polskich fraz. Będziemy rozmawiać w trójkę, który będzie oczywiście Adam. Tutaj razem ze mną będzie tutaj rozbierał tą książkę na czynniki pierwsze Michał Muszalik, no i ja, czyli Zbigniew Przybyłka. No i zacznę od banalnego pytania, po co pisać takie cienkie książki właściwie, Adamie? Żeby łatwiej było przewieźć tutaj z Cieszyna do Katowic. Nie nadźwigałem się. Aha, dobra, to ma być poważna odpowiedź, no to przejdźmy do poważnej odpowiedzi. Ja chyba swój szczyt osiągnąłem przy długiej powieści, która się nazywała Wszyscy jesteśmy foliarzami, na 500 stron. Potem bardzo dużo osób mi powiedziało, że to jest bardzo ciekawa książka, ale mogłeś to rozbić na 3 części. Lepiej by się czytało, lepiej by się sprzedawało. Ale tak naprawdę ta książka to był mój taki prywatny, osobisty kaprys, żeby sobie coś takiego napisać i wydać, więc tak stwierdziłem, że może dodam trochę takiej lekkiej literatury, wrzucę na ten rynek, takiej być może, która na wakacje można do plecaka wrzucić i przeczytać. Bo i książka jest lekka i wydaje mi się, że tematyka też jest dość lekka, nie wymaga jakichś głębokich analiz. Znaczy może, ale wydaje mi się, że lekko się ją czyta, bardzo szybko się ją czyta, no i może taka trochę wakacyjna książka, taka książka, którą można po prostu przeczytać rozdział, odłożyć, wrócić. Taki rozdział zajmie 3-5 minut, więc jakby łatwa i przyjemna w spożyciu. Tak, mogę potwierdzić, że starożytni Grecy mawiali, że mega libron, mega kakon, czyli duża książka to jest duże zło, więc można powiedzieć, że mamy tu do czynienia z dobrem. Małe zło. Małe zło, można powiedzieć. Tak, książka oczywiście jest lekka, ale bardzo zręcznie napisana moim zdaniem. Tutaj spróbuję powiedzieć po swojemu, o czym ta książka jest, a potem też Michał pewnie powiecie, autor na końcu, o czym naprawdę ta książka jest. No bo bierzesz na warsztat kilkadziesiąt, 30 parę chyba, tak dobrze pamiętam? 33. 33 Chrystusowe lata. Można na jeden rok jedną przeczytać. Bierzesz takie różne frazy gdzieś funkcjonujące w języku polskim. Nie są to przysłowia, nie są to aforyzmy. Są to takie frazy, które gdzieś tam w sumie traktujemy jako oczywiste, gdzieś nam tam wlatują jednym uchem, wlatują drugim, ale rzeczywiście jak zebrałeś je w jedno, to no tak, słyszałem to zdanie, tak? Wiem o co chodzi, tak? Chociaż zdarzały się pojedyncze, w których przyznacie się, że nie, nigdy takiego nie słyszałem, nigdy takiego nie używałem. Być może Michał też ma takie spostrzeżenia, że coś nowego się dowiedział i niektóre z tych fraz może nie są aż tak oczywiste. No ale tutaj, żeby nie być gołosłownym, możemy zacytować, jakie jeszcze frazy analizujesz, bo każda taka fraza to jest jeden rozdział, nie? Tak. Na przykład mamy pierwsza z brzegu: stój, bo przejście. Ojciec z roboty wyniósł. Jedna z moich ulubionych. Tak, i jakby wszyscy wiedzą, o co chodzi. I po co się tam pchali, tak? Czyli gdzieś mamy wiadomości, że się rozbił autobus ze świata, tak? Dla kogo dobry, dlatego dobry, tak? Czyli na pytanie na dzień dobry, tak? To były jeszcze dzieci, z bardziej takich smutnych, można powiedzieć, fraz. Tak, nie wszystkie są wesołe. I tak dalej, i tak dalej. Powiedz mi, jaki miałeś klucz wyboru właściwie tego? Jak się tym zainspirowałeś, żeby ty akurat... Wiesz co, to chyba muszę w ogóle long story short, czyli taką genezę powstania tej książki, bo bez tego chyba nie odpowiem na pytanie precyzyjnie.
Tak naprawdę wynikało z tego, że ja lubię podsłuchiwać. Ja nie jestem takim typem reportera, który, że tak powiem, jest inwazyjny i ogłasza światu swoje przyjście i to, że będzie właśnie zaraz tutaj rejestrował rzeczywistość. Tylko ja nie wiem, może przez to, że mam dość taką przezroczystą osobowość i twarz, dobrze się wtapiam w tłum, jak kameleon, nie jestem zauważany i trochę łatwo mi wychwytywać pewne codzienne na takie Czyli to zwykłe jest zachowania. cecha dobrego putarzysty albo szpicla ewentualnie, tak? Szpicla chyba, tak, bo jednak teraz ten reportaż jednak chyba wymaga, solidny reportaż wymaga jakiejś tam ingerencji. Warto się na przykład umówić z kimś na spotkanie, a ja po prostu tylko i wyłącznie podsłuchuję, więc bardziej szpicel. Taki reportażysta szpicel. Natomiast 2, 3, 4 razy usłyszałem dość ciekawe zdania, które kojarzyły mi się właśnie, zacząłem o nich myśleć. Mogę też zdradzić, że w sumie zaczęło to się też od zdania ojciec z roboty wyniósł. Bo ja je usłyszałem w tramwaju od bardzo młodych ludzi, chyba nazwijmy to nastolatków, 14-15-latków i tak sobie pomyślałem, wiem o co chodzi w tym zdaniu, ale wydawało mi się, że teraz już jest 2024 rok i ojcowie z roboty nie wynoszą. Myślałem, że to jest jakby taka cecha czasów, w których ja jakby wychowywałem się i wrastałem, czyli powiedzmy jakieś lata 80. Kojarzy się jednak to zdanie z tym, że był zakład pracy, tego poszanowania co wspólne, czy nie było, bo co wspólne to niczyje. Już słyszałem ileś tam hipotez i, nie hipotez, ale jakby wyjaśnień tego, dlaczego się tak z tej pracy wynosiło. I tak zebrałem 3-4 takie zdania, zacząłem sobie tylko i wyłącznie dla siebie pisać takie felietony, bo to takie są jednostki, właśnie napisałem to jednostki felietonoidalne. I w pewnym momencie tak pomyślałem, że wrzucę jedno z tych zdań na Facebooka. I tak zobaczę, jaka będzie reakcja, czy określiłem to jakby informacją, że to jest takie dla mnie zdanie bardzo polskie, że jakby wpisane w ten kod kulturowy, każdy je rozumie, chociaż trochę co innego znaczy, być może dla obcokrajowca trudno by było to zrozumieć. Tam określiłem to opisem i ten odbiór był taki, że bardzo dużo osób zareagowało i zaczęło proponować swoje zdania, które byłyby takie arcypolskie według nich. Oczywiście zrobiłem taki mocny przesiew, wybrałem z tego pewnie 3, 4, 5 kolejnych. No ale jak już do tych kolejnych sobie napisałem jednostki felietoidalne, to sobie pomyślałem, a dlaczego by właśnie nie wydać takiej małej książeczki? No i potem stałem się zawodowym szpiclem, czyli głównie się zajmowałem już nasłuchiwaniem i nawet chodziłem w takie miejsca, gdzie różne polskie zdania mogą padać częściej, czyli właśnie jakieś Podsłuchowałeś w autobusie? Autobusy, sklepy, lokale gastronomiczne, targowiska. Tak naprawdę im bardziej się nastawiałem, żeby coś wyłapać, tym mniej wyłapywałem, ale to przychodziło nagle i stwierdziłem, to mi pasuje, to zdanie jest... No i też znajomi się trochę włączyli w tę zabawę, więc też miałem duże wsparcie, kilka zdań... Całą siatkę szpiclów zbudowałeś. Tak, kilka zdań, nawet myślałem o tym, żeby każde ze zdań było dedykowane, ale stwierdziłem, że może nie będę wyróżniał, bo bałem się, że o kim zapomnę. Ale wydaje mi się, że właśnie tutaj te zdania są trochę takim pretekstem, notabene pretekstem, do analizy tak naprawdę troszkę eseju duszy polskiej, prawda? W tym sensie, że ta nowa potoczność, która nam się buduje, bo to są nie tylko takie zdania, które już funkcjonują długo, ale też są takie, które funkcjonują krócej. To jest tak jakby przyczynek do zanalizowania właśnie naszej mentalności, naszego obecnego stanu ducha i właśnie ja tak myślę, widząc tej frazy, której używasz na opis, narodowy operator języka polskiego, nie? Że to jest ktoś, kto jest zanurzony w tym kodzie kulturowym, a nie ktoś, kto uczy się języka polskiego i nie rozumie jeszcze pewnych konotacji między słowami, między pewnymi idiomami, nie? Bo to też w zasadzie, czy to nie jest też książka taka trochę o tym, że na naszych oczach powstają pewne idiomy, nie? Czy już powstały? Nie? Na przykład takim przykładem jest torebeczkę doliczamy, tak? Co ma sens w tym momencie, jak zaczęto, wymuszono sprzedaż tych torebek jednorazowych, nie? No doskonale trafiłeś, Michale, bo parę zdań w pewnym momencie
wszedłem w taką konwencję opisywania duszy polskiej. Oczywiście starałem się to robić czasami z humorem, czasami trochę przekornie, czasami przesadnie, trochę hiperbolizowałem, trochę robiłem sobie żartów. Natomiast no, ten przykład, torebeczkę doliczamy, to jest akurat akurat przykład tego rozdziału czy zdania, kiedy to wyraźnie zdanie jest tylko pretekstem do opisania pewnych zjawisk, jakby, które tam są, akurat tu jest taki zabieg, że są dwa zdania wynikające z siebie. Drugie jest wulgaryzmem, więc nie wiem, czy możemy sobie na to pozwolić. I fakt, natomiast tutaj nie wiem, czy zauważyłeś, oczywiście nie jestem konsekwentny jak zwykle, czyli część z tych proponowanych zdań faktycznie wpisuje się w taki pomysł opisywania duszy polskiej, tego kodu kulturowego, ale niestety albo stety, to było celowe, więc nie mogę mówić, że niestety, ale część tych zdań dotyczy na przykład konkretnego pokolenia, wydaje mi się. No takim przykładem jest chwilowo jestem bezobotny. Tak? Tutaj mówisz, że to jakby to już straciło ten wydźwięk tak gdzieś z lat 90., kiedy potem kryło się permanentne bezrobocie, co obecnie, miejmy nadzieję, na dłuższy czas nie stanowi problemu. Więc niektóre frazy oczywiście są pewnym doświadczeniem pokoleniowym, które już gdzieś się zatraciło. To jest też taki przykład zdania, które po przeżyciu jednego pokolenia całkowicie zmieniło znaczenie. Czyli jakby zdanie to samo może co innego znaczyć za 20 lat, bo powiedzmy w latach 90. zdanie chwilowo jestem bezrobotny oznaczało faktycznie tragedię jednostki, a teraz osoba, która to mówi, bo też się to zdarza, ona jest po prostu chwilowo bezrobotna, prawda? Bo jest bezrobotna z wyboru dość często. Czyli nie mówię jakby tutaj... Neutralna jest po prostu, zdanie ma neutralny wydźwięk. Ale to jest też ciekawe, że właśnie, że wiele tych zdań, mimo tego, że są duże przesunięcia znaczeniowe, jak zauważasz, no to właśnie jakoś to będzie. Ty przy tym zdaniu też analizujesz taką zmianę pokoleniową przy tym wszystkim. Nie, jakoś trzeba żyć, to jest właśnie taka charakterystyczna zmiana tak naprawdę pod względem dobrobytu pokoleń, ale że one cały czas funkcjonują, nie? Że pozostają. To jest też ciekawe, co mi się podoba w tej książce, że ona zauważa tę transformację znaczeniową, a jednak, że te słowa pozostają, nie? Tak, no ciekawe, że nie miałem takiego zamiaru, zaczynając w ogóle pracę nad tą książką, natomiast no, w trakcie myślenia nad tymi zdaniami oczywiście gdzieś tam kolejne pomysły przychodziły mi do głowy i faktycznie pojawił się taki tutaj, no taka zabawa w semantykę międzypokoleniową, powiedzmy, więc nie jest to też konsekwentne, bo to się oczywiście pojawia tylko w kilku przypadkach, natomiast tak starałem się uciekać od takich bardziej branżowych zdań, które też wzbudzają uśmiech, ale w wąskich grupach. Ja jestem miłośnikiem piłki nożnej, więc jak koledzy usłyszeli, że zabieram się za takie drobne dziełko, to mi zaczęli podsuwać właśnie takie typowe piłkarskie albo komentatorów piłkarskich, że pierwsza jakże ważna interwencja bramkarza. No, przepraszam panowie, ale to nie pasuje do tego. To jest fajne, my się możemy tutaj przy meczu pośmiać, ale no to, że Szpakowski to powtarza w każdym meczu, no to jest trochę za mało, żeby to zdanie zasłużyło na to, żeby się tutaj znaleźć, więc starałem się trochę szerzej. Ja w ogóle jestem ciekawy, jak bardzo, no jaki by był odbiór osób i przeprowadzę ten eksperyment, osób, które są obcokrajowcami, a znają polski bardzo dobrze. Więc mam zamiar przeprowadzić ten eksperyment mam takiego przyjaciela z Węgier i to jest chyba ze wszystkich obcokrajowców mówiących po polsku on mówi najlepiej, więc jestem ciekawy, na ile on będzie jakby kojarzył znaczenia tych proponowanych zdań. Jestem też ciekawy, jak na moim zaprzyjaźnionym Zaolziu będą kojarzyć. A, to też ciekawe, nie? Że ktoś mówi po polsku, ale jednak nie mieszka w Polsce. Tam nie ma zerwanej, prawda? Czy to nie jest już troszeczkę wyspa, nie? Językowa pod pewnymi względami. Myślałem o tym i wydaje mi się, że większość zdań na Zaolziu będzie zrozumiałych, ale na przykład jeżeli myślimy o takiej Polonii amerykańskiej czy brazylijskiej, z którą w zeszłym roku miałem styk, no to myślę, że nie, że prawdopodobnie
nie stosują w mowie potocznej żadnego z tych 33 proponowanych zdań, bo one są tutaj częścią naszego właśnie tutaj kodu kulturowego. Ja w ogóle może tak trochę tematycznie powiem, że wydaje mi się, że cały czas w tej rozmowie próbujemy, mimo tego, że ta książka jest lekka, to ona daje asumpt Ja do to się poważnych cieszę. przemyśleń, nie? Że my się jednak troszeczkę tutaj bronimy, żeby na tym spotkaniu nie osunąć się w pełną powagę, nie? Rozmawiając o tej książce. Ale jak używasz słów metatematycznych, to wiesz, to nie sprzyja to nie usuwaniu się w pełną powagę. To prawda. To dobrze, tak. Ale mnie właśnie a propos tego przychodzi na myśl, muszę powiedzieć, książka lekka, ale mnie przychodzi na myśl taki fragment Czym jest klasycyzm Jarosława Marka Rymkiewicza, którym pisze, że właśnie słowa nie są stare i nowe, ale że one są troszeczkę jakby zanurzone, jak ryby zanurzone w wodzie. Jedne się wynurzają, drugie powracają i frazy też nie pływają chyba też tak płyciej, głębiej i gdzieś powracają po latach jakieś przysłowia, czy też właśnie związki frazeologiczne. Wydaje mi się, że też ta książka trochę o tym opowiada. Znaczy, bo ze słowami jest tak jak z różnymi, jakby świat przechodzi ciągłą jakąś transformację, rzeczywistość się zmienia, natomiast są pewne rzeczy, które zmieniają się pod wpływem tego świata, albo nie zmieniają się, tylko ponieważ świat się zmienia, to inaczej są postrzegane. Nie? I ze słowami, z językiem jest być może podobnie, natomiast no, to już może jest bardziej na takie bardziej intelektualne badanie językowe. Nie chcę mówić, że jakiś leniwy jestem intelektualnie, ale to miało być jednak właśnie te 33 lekkie takie, nie wiem, czy eseje, czy felietony. Natomiast myślę, że to jest w sumie dość ciekawe zagadnienie, na ile jakieś konkretne pojęcia i słowa właśnie zmieniały znaczenie, na ile się zachowały. No, ciekawym doświadczeniem właśnie była dla mnie wizyta u Polonii brazylijskiej, która to są ludzie akurat tam, gdzie byliśmy, oni wyjechali głównie z Galicji Wschodniej, bo to jest taka miejscowość, gdzie jest dużo Polaków i dużo Ukraińców i prawdopodobnie nie wszyscy byli z jednego regionu, tylko jedni sobie kościół, drudzy tam cerkiew wybudowali. I ciekawe jak oni mówili, bo oni faktycznie jakby nie mieli kontaktu z językiem potocznym, z językiem polskim, który bo musiał ulegać przeobrażeniom, więc takie miałem wrażenie, że mam taki wehikuł czasu i rozmawiam z moim nieżyjącym pradziadkiem, że on mógł tak mówić jak oni. Właśnie, że a wy przyjechaliście awiometą? No takie słowa, no trzeba było bardzo uważać w czasie rozmowy, żeby być zrozumianym, nie? Bo... Akurat nie wiem, czy awioneta to może gdzieś z brazylijskiego, to jest z portugalskiego zaczerpnięte. No właśnie... Bo oni może stracić kontakt z językiem polskim, Znaczy myślę, że samolot. Mój pradziadek pewnie nie używał tego słowa, ale też nie używał słowa samolot, powiedziałem. Mamy małą dygresję, ale tutaj wśród teksańskich Ślązaków, bo jest też taka grupa. Pomyślałem o tym samym, chcę powiedzieć. No to oni wyemigrowali w połowie XIX wieku do miejscowości Panna Maria. I tam już co prawda oczywiście jest w Nowym Marciu, ale to dzisiaj zachowała się jeszcze jakaś grupa osób, które mówią tą teksańską gwarą i tam na samolot mówili nie Flieger, jak to się z niemiecka mówi po śląsku, nie mówili, że jest samolot po polsku, tylko mówili Furgok chyba, coś takiego było, nie? Tak, a na dziecko, czyli bajtla mówili bejbik, nie? Że to też jest... Baby. Tak. Tak, ale popadamy w pewną dygresję, też nie popadamy ani w dygresję, ani w nadmierną powagę. I tak wydaje mi się, że mówiłeś tu już przed naszym nagraniem, że miałeś tej chrzest tej książki, który polegał też między innymi na tym, że po prostu stand-upy nawet wykonałaś, więc być może, żeby nasi słuchacze mieli takie minimalne pojęcie na temat tego, czym ta książka w istocie jest, to, czy jakbyś tak mógł zreferować jeden wybrany przez Ciebie przykład ulubiony, tak opowiedzieć, czego się tam można spodziewać. Mogę wybrać za Ciebie. Bo akurat ten mój stand-up polegał na czymś innym. Ja teraz nie uciekam od pytania, ale jeszcze krótkie, brzmi jakbym uciekał od pytania, ale nie uciekam. Krótkie wyjaśnienie.
Ja po prostu miałem spotkanie i ja nie wiedziałem tak naprawdę o czym mówić. Poprzednią książkę napisałem o Śląsku Cieszyńskim i gdziekolwiek jeździłem po Polsce, to było to dość proste, bo jest to jakby obszar historyczno-geograficzny, o którym Polacy mało wiedzą, więc można było się wykazać, można było opowiadać, można było zaskakiwać ciekawostkami. No a tu jest 33 jednostki felietoidalne i tak się zastanawiałem, co ja... Nawet nie zaprosiłem nikogo do prowadzenia, bo to była taka impreza, gdzie jednak było większość osób znajomych czy zaprzyjaźnionych. Więc w sumie ten stand-up polegał na czymś innym. Ja opowiadałem, jak dochodziłem do tego gatunku. Natomiast jeżeli chodzi o mój przykład ulubiony, no tak się zastanawiam. No bardzo lubię ten pierwszy, Ojciec z roboty wyniósł, ale myślę, że w jakiś tam sposób już go omówiliśmy. Tak się jeszcze zastanawiam, bo nie chcę też zdradzać za dużo. Ale tu nie ma fabuły, spokojnie. Nie ma fabuły. Na końcu nie zabija ogrodnik, więc... Ja jeszcze miałem jeden, tylko muszę sobie przypomnieć, więc ten o torebeczce nie. Trochę. I komu to przeszkadzało, jeśli jest dość fajne na przykład. I też myślę, każdy tę frazę gdzieś kiedyś słyszał, Tak. być może nawet aktywnie użył, nie? Właśnie się tak zastanawiam, czy ewentualnie zdradzić i przeczytać fragment, albo... No, czy nie jest to długie. Nie jest to długie. Możemy Dobra, to spróbować. możemy się umówić, że ja go przeczytam, ten fragment, i zrobię to szybko, żeby nie zabierać czasu, więc jak to będzie odtwarzane potem ewentualnie, to można sobie, jak będę za szybko czytał, to można zwolnić. Dobra, zaczynam. I komu to przeszkadzało? Czy statystyczny Polak nie przepada za zmianami i z natury jest konserwatystą? Taka opinia krąży po świecie i nie ma wątpliwości, że jest w niej źdźbło prawdy, ale tylko źdźbło. W przypadku przyswajania sobie wszelkich nowinek technologicznych jesteśmy na czele światowego peletonu. Te wynalazki, bliki, imposty, Allegra wdrożyliśmy i zaadoptowaliśmy automatycznie. Według sondażu przeprowadzonego przez Global Web Index w październiku 2022 roku Polacy zajmują drugie miejsce na świecie w rankingu popularności płatności bezgotówkowej 75%, przegrywając jedynie z Koreą Południową 77%. Tąpnięcia w funkcjonowaniu porządku świata przyswajamy sobie dość szybko, będąc niczym żeglarz, który ustawia żagle odpowiednio pod zmieniający się kierunek wiatru. Nie oznacza to jednak bezrefleksyjnego stosunku do zmian. Jesteśmy entuzjastyczni wobec ewolucji, krytyczni wobec rewolucji. Każda nowinka powinna nieść za sobą logiczne i praktyczne uzasadnienie. W innym przypadku Polak poddaje miażdżącej krytyce. Doskonałym przykładem jest omawiane właśnie zdanie. Nabierz oddech. Łapie oddech. Bystre oko zauważy, być może błąd. Stwierdzi, że jestem niechlujny, a korektor niezbyt czujny. Skoro bowiem pojawia się zdanie pytające, to na jego końcu powinien znaleźć się pytajnik, nieprawdaż? Otóż nie. W tym przypadku nikt nie zadaje pytania. Jest to zdanie twierdzące, ewentualnie pytanie retoryczne, ponieważ jego autor nie oczekuje żadnej odpowiedzi. On ją zna. Znają ją również wszyscy wokół. Zdanie to znajduje się również w refrenie hymnu Stowarzyszenia Melancholików Polskich, w skrócie SMP. Jego istotą jest bowiem konfrontacja między kiedyś a teraz. Teraz nie ma w tej konfrontacji najmniejszych szans. Potencjalna rozmowa melancholijnych zwolenników ewolucji w granicach rozsądku posiada swój konkretny schemat. Zaczyna się od zdania. Panie, kiedyś to było. Po wstępie następuje rozwinięcie. Polega ono na szczegółowym omówieniu świata kiedyś, będącego, zgodnie z oceną melancholijnego narratora, ociekającą szczęściem Arkadią. Dowodów jest wiele i obejmują przeróżne gałęzie życia. Od gospodarki, zakłady pracy były, każdy miał robotę, nie musiał się o nic martwić, ośrodki wczasowe, kolonie dla dzieci. Poprzez obyczajowość żyliśmy w bloku jak jedna rodzina. Kiedyś komuś brakowało soli, to przyniósł. Skończywszy na sporcie. Kiedyś nie zarabiali takich kokosów, ale chciało im się grać. Warto zwrócić uwagę, że zdanie zawiera również ukryty potencjał spiskowy. Wypowiadając zdanie i komu to przeszkadzało, sugerujemy, że komuś jednak przeszkadzało. Ktoś celowo zmienił ten świat i z pewnością na tym zyskał kosztem społeczeństwa. Kto? To już temat na rozważania o innym charakterze. Właśnie też tak zastanawiam, czy to było moje ulubione zdanie, czy jakieś inne, ale no niech ono posłuży, powiedzmy, za taki przykład tego, że no tak zastanawiam się nad tą naturą naszą jako zbiorowości, ale też proszę tego nie traktować za bardzo serio.
No tak, to był jeden z tych 33 felietonów, jak to nazywasz. Zastanawiam, one wszystkie mają taki charakter, byśmy powiedzieli, plebejski, tak? Takie są ludowe, takie. Nie próbują uderzyć w jakiś wyższy rejestr. Z niektórymi tymi frazami jakby się utożsamiasz, tak? Ale są też frazy, które podajesz krytyce. To jesteś jest bardzo krytyczny, na przykład takie chamskie podrywy, które to takie zdania były. No myślę, że Nie wiem, czy można zdecydować. Jedną gałeczkę mi pani zrobi, to na pewno poddałem krytyce. Tak, Jeszcze zgadza było się. jedno, a koleżanka czemu taka sama? A tak. Tak. Właśnie, więc... No jeszcze tam chyba zaprotestowałem, jakby poddałem krytyce zdanie z dziećmi, tam było. Nie bądź jak dziecko. Nie na przykład. bądź jak dziecko. No właśnie, więc czy czujesz się jednym z tych narodowych operatorów języka polskiego w taki sposób, jaki opisałeś ich w książce? To jest obserwacja uczestnicząca, można powiedzieć, tak? Jak najbardziej, bo nawet jak się z tymi zdaniami nie zgadzam, to wiem, o co chodzi w nich i łapię ten kontekst. Ale mówisz, że je podsłuchiwałeś, ale które z nich sam używasz na przykład? Sam się przyznajesz do tego, że... Myślę, że... I oczywiście jest pytanie jest także takie, za każdym zdaniem stoi pewnego rodzaju przejaw mentalności pewnej, nie? Więc na ile się utożsamiasz z tymi zdaniami? Z którymi, nie najbardziej? No bo jakby wymieniliśmy już tekst, z którymi się kompletnie nie utożsamiam, no to teraz tak się zastanawiam, z którymi się utożsamiam. Myślę, że taki powiedzmy subtelny manifest filozoficzny jest w zdaniu jakoś trzeba żyć. Ono mi się dość podoba tak naprawdę. Jest to moim zdaniem tak, ja opisałem, że to jest w sumie taka szkoła filozoficzna z nad Odry i Wisły. Oczywiście jest to napisane w sposób jakoś tam żartobliwy, natomiast rozumiem autorów tego zdania i często jakby też kieruję się tą filozofią. Może ona nie jest jakaś taka wiodąca w moim życiu, ale jakoś trzeba żyć. A na przykład na biednego nie trafiło? Też się przyznajesz? Takie Schadenfreude czasami? Na biednego nie trafiło? No pewnie, że tak. Każdy, nie? Pewnie, że tak. No właśnie. Tylko też tam zaprotestowałem, że nie mówmy, że to jest jakaś tylko i wyłącznie polska cecha, bo przecież mówimy o Schadenfreude, prawda? Więc No właśnie, samo słowo jest... ono nie jest słowiańskie. Nie więc jest jakby- słowiańskie, nie przecież, jak najbardziej. Pytam też o tą no właśnie ludowość tych zdań, bo zastanawiam się, czy zauważasz wśród osmańców pretensje do bycia reprezentowania jakichś wyższych rejestrów, czy też zauważasz takie jakieś frazy, które demaskują ich mentalność, jakiś klasizm być może, czy coś takiego? Pytałem, czy byłaby może długa część tej książki, tak? Trudne się wylosowało pytanie. Starałem się. Świetnie, bo jestem teraz mocno pobudzony do myślenia i w ogóle świetny pomysł na drugą część książki, bo w sumie chyba tutaj nie ma takiego zdania. Natomiast być może ja się z tą ludowością trochę bardziej utożsamiam i być może ta druga część nie miałaby tej lekkości tego polotu, bo może by była za bardzo jakaś taka krytyczna, pejoratywna, może bym tam bardziej... Załóżmy, nie wiem, jakieś 500 plusy, tak? Coś takiego. Bardziej bym złośliwy był wobec tych potencjalnych narratorów, a jednak lubię swoich bohaterów, nawet jak to jest jakiś niewidzialny, bezosobowy narrator. Więc to jest do przemyślenia, natomiast... Bo na pewno są takie zwroty, które można by przypisać jakby do konkretnych grup i do tych grup, które sobie roszczą pretensje do bycia kimś lepszym. Tak, ale to by było, może bym był za bardzo złośliwy, a tego też nie chcę. Ale to by się dobrze czytało, nie? Wydaje się, że one miałyby raczej taką tendencję do uciekania od przyznawania się do należenia do tych fraz, między innymi 33, ale też innych, które po prostu żyją w potoczności, prawda? Tak myślę, że to by była opowieść bardziej o stawianiu się obok niż właśnie życiu tymi frazami w pewnym sensie. Ja się teraz zastanawiam, czy nie wpadłem w pułapkę tego, że właśnie te grupy będą czytać tę książkę, żeby się nabijać
No właśnie. ludowości. Mam nadzieję, że ten język, który jest dość przyjacielski do tego niewidzialnego narratora, jakby spowoduje to, że nie ma tutaj jakiejś za dużej złośliwości z mojej strony. Może Mam to trzeba nadzieję. właśnie wtedy za Czechowem zakrzyknąć, z czego się śmiejecie, z samych siebie się śmiejecie. No tak, tylko że to trochę z jakiejś mojej natury wynika, być może dlatego nigdy nie będę wybitną osobą piszącą, bo ja raczej staram się nie kierować w literaturze, w mojej tam literaturze, w pracy twórczej negatywnymi emocjami. Bo wydaje mi się, że obecnie za dużo jakby rzeczy jest pisane w kontrze, żeby obnażyć. Jak byłem na festiwalu literackim, zwykłe reportaże o świecie, bo teraz są takie popularne reportaże poświęcone jakimś tam obszarowi geograficznemu, państwo. To nawet jak słuchałem autorów, no to często jakby oni pytanie o pobudki, o potrzebę napisania, twierdzi, że trzeba obnażyć niewiedzę na temat tam Turcji, czy Malty, czy jakiegokolwiek innego kraju. Ja tam nie za bardzo mam potrzebę i ochotę, żeby obnażać i krytykować. Może trochę mrugnąć i zaśmiać się i porechotać, ale nic mocniej. Właśnie to jest coś, co mi przyszło na myśl w czasie lektury, że ja dawno nie czytałem takiej książki w tym sensie satyrycznej, jak mi się przypomina na przykład z dzieciństwa ta biblioteka, która stała w domu i że tam właśnie jacyś tacy satyrycy przedwojenni, powojenni, jak właśnie Wiech, Jan Staudinger, Ścisłowski, że no jest dużo ciepła po prostu w tej książce, już tak mówiąc prosto. Jest takie mrugnięcie tej satyry, która jest faktycznie czuć, że żartem z sympatią, prawda? Natomiast Cieszę się, że tak to odebrałeś, bo chyba w ogóle na tym mi zależy. Natomiast dzisiaj widzę, że jest dużo tej satyry i też ją gdzieś między innymi skrytykowałeś na kartach książki Jakby spał, która ma za zadanie tak naprawdę być satyrą negatywną gdzieś, taką właśnie odcinającą, o czym mówiliśmy przed chwilą. Ja w ogóle mam taki czasami, to już takie osobiste wyznanie, że mam problem, że to albo ja, albo na przykład znajomi, że nabijam się ze znajomych, lubię sobie ja tłumaczę, że jeżeli z ciebie się nabijam czy żartuję, to masz taki niezaprzeczalny dowód, że cię lubię. Bo jakbyś mi obojętny, to bym w ogóle nie miał ochoty tutaj dowcipkować z tobą, albo z ciebie nawet. No, oczywiście starając się jakieś tam wiadomo granicy nie przekroczyć, więc wydaje mi się, że może trochę teraz jest takiego w ogóle w twórczości, nie chcę teraz mówić, że jakby cała twórczość na tym się opiera współczesna, ale trochę wyczuwam jakby to dynamo napędzające artystę, twórcę do tworzenia i wynika z jakiejś złości do świata, zwalczanie czegoś, obnażanie. To też jest potrzebne pewnie, ale ja nie chcę się tym kierować no i być może ta druga część nie powstanie. Bo może bym za bardzo był złośliwy, bo może bym przekroczył granicę, którą gdzieś tam sobie w tej złośliwości wyznaczyłem. No to szkoda, żeby nie powstała To druga część, przemyślenia. ale ewentualnie może powstać druga część tego samego, bo w końcu tych 33 frazy to nie jest zbyt wiele, można by uzyskać więcej Tak. tych powiedzeń. Być może także warto to przetłumaczyć dla cudzoziemcy, żeby uczącego się języka zastanawiałem polskiego. się i mam wrażenie, że to może być najbardziej... Znaczy chyba nie ma książki nieprzetłumaczalnej, ale to może być faktycznie dość duże wyzwanie dla tłumacza, bo jednak no tutaj jakby literalne, bezpośrednie tłumaczenie może nie mieć jakiegokolwiek sensu. Muszą być jakieś przepisy pewnie. Myślę tutaj na Uniwersytecie Śląskim mamy taką szkołę języka polskiego dla cudzoziemców, więc może to byłaby dla nich dobra lektura uzupełniająca na studia po No prostu. ja jestem ciekawy, bo być może nawet byłaby to lektura w jakichś takich codziennych sytuacjach jedna na rok pomocna. Mówię o sytuacji, że jedna na rok się zdarzy, że ktoś na przykład, losowo znajdę jakiś przykład. No właśnie, jak ktoś na przykład
spyta, a temu co tak wesoło, no to ten obcokrajowiec, który uczy się polskiego i który zrozumie jakby to pytanie, To już nie po będzie sobie przeczytaniu tej odpowiedzieć, książki dlaczego. nie będzie odpowiadał, nie? Tylko skrytykuje tego nadmiernie wesołego człowieka i zaprzyjaźni się z rozmówcą. Więc być może nawet ona się może przydać tak naprawdę. Polecam wszystkim. Ja tu nawet chyba we wstępie ośmieliłem się podpowiedzieć, że tak, ci, którzy nie są narodowymi operatorami języka polskiego, jak ją przeczytają, tę książkę będą bliżej tego statusu, więc polecam wszystkim, którzy się uczą polskiego, ale reklamę zrobiłem teraz. Bardzo dobrze. Wytniemy na rolkę. Tak. Zastanawiam się jeszcze... Jak potem- zostać native'em? Jak zostać native'em? Tutaj można by zacytować Musiałam upaść, jeden z fraz twojej książki. Zastanawiam się, bo ty masz jeszcze taki dosyć duży rozstrzał geograficzny twoich bytowania życiowego, bo i Nowa Huta, i Podkarpacie, i teraz Śląsk Cieszyński. Nie wiem, czy to nie jest pytanie na wyrost, ale czy dostrzegasz, czy są jakieś takie frazy, które usłyszysz tylko w danym miejscu? Czy masz poczucie, że są jakieś obecnie, współcześnie, w dobie telewizji, w dobie pewnej unifikacji językowej, że pewne frazy są zrozumiałe tylko na przykład w Śląsku Cieszyńskim? Tak, ja dzisiaj w ogóle się zastanawiałem nad tym i oczywiście, i to nie mówimy tylko o Śląsku Cieszyńskim, który ma jakby tą charakterystyczną mowę, unikalną, ale nawet na Podkarpaciu i nawet pewnie w Nowej Hucie się znajdą takie pojedyncze zwroty, zdania, które To mogą powiedz być coś do nas po nowochódzku. Tylko ja się właśnie zastanawiam i na jedno pytanie nie umiem sobie odpowiedzieć jeszcze, a zastanawiam się nad tym dzisiaj, czy te zdania mówią coś o społeczności. I to już jest za trudne wyzwanie, bo jeszcze za krótko o tym myślałem. Że na przykład konkretne zdania ze Śląska Cieszyńskiego coś powiedzą o cieszyńskich Ślązakach albo o Podkarpaciu. Dobra, jeden przykład. Tu jest jedno zdanie, które jest dość mocno podkarpackie. Dobrze. I to jest, pozdrawiam Dynów. Znaczy mocno podkarpackie, ono jest chyba zrozumiałe. Dobra, o! Jest zdanie, które brzmi tak, ale mnie wczoraj sponiewierało. I akurat w Dynowie zauważyłem, to jest akurat zdanie, które się tam odnosi do jakichś wydarzeń alkoholowych z dnia poprzedniego. To akurat zrozumiałem. Tak. I to jest zrozumiałe, natomiast bardzo często w moim ukochanym Dynowie pojawia się właśnie to tajemnicze ono. Ono, tak? Po prostu. Ono, czyli Dosłownie, taki zaimek. Ono. tak, właśnie coś sponiewierało, ale mnie wczoraj potrzepało, ale mnie wczoraj rozłościło, coś. Jakby, I to częściej niż gdzie indziej. częściej niż gdzie indziej, tak. To jest tajemnicze ono krąży właśnie po powiecie rzeszowskim. I to jest jakby ta moja obserwacja. To licho, które tam, ono zazwyczaj sprowadza do złego. Więc tak jak na przykład To prawie w jak Stephen Katowicach, King czy, i It. no tak, w Katowicach czy w Krakowie powiemy, że wczoraj się sponiewierałem, czyli jakby biorę całą winę i odpowiedzialność na siebie. No a ta metafizyka jednak na Pogórzu Dynowskim jest trochę inna. Cień graszką losu. Wczoraj mnie sponiewierało, nie sam, tylko coś krążyło. Czyli to mówi coś o tej społeczności, że wierzą właśnie w to fatum. Znaczy jeszcze parę innych wyjaśnień mam, ale tak, powiedzmy, że wiara w krążące licho może jest trochę większa niż tutaj. Albo może my tutaj się łatwiej przyznajemy do błędów. Ale interpretację pozwala tutaj każdemu mieć swoją. Michale, czy masz jeszcze zanadto jakieś pytania od Ciebie? Prawdę mówiąc, zastanawiam się. Mnie właśnie to jest ciekawe, czy to jest taki, można powiedzieć, słownik uniwersalny, prawda? Czy coś nam mówi o naszej wspólnocie też geograficznej w Polsce, nie? Czy rzeczywiście są takie zdania, które kiedyś się wyłowi jako charakterystyczne dla danego miejsca, nie? Mhm. No, albo dla danego pokolenia. Tak Dla jak już danego powiedziałem. pokolenia. Właśnie, które z tych zdań To przetrwają, znaczy, tak? nie miałem też obsesji jakiejś tam uniwersalności, czasami tak jak się już przyznałem wcześniej,
dobierałem zdania, bo ja miałem też waiting list, czyli tych zdań miałem około 40 paru. Co się nie załapało na... I podejrzewam, właśnie już tam zapomniałem trochę, ale no były takie zdania, które bardziej może pasowały, może by były właśnie bardziej uniwersalne, natomiast nie miałem aż tak ciekawego pomysłu na felieton. Po prostu. Więc tutaj tak się do tego typu pobudek przyznaję. Ale jeżeli chodzi o taką geograficzny uniwersalizm, to ja myślę, że tutaj mało jest takich zwrotów stricte związanych z jakimś tam regionem czy grupą językową. Nawet jak miałem spotkanie w czeskim Cieszynie i tam dużo przyjaciół załodziaków przyszło, no to oni tam potem podpowiadali, że u nas to by się tak powiedziało, a szkoda, że tego nie zapisałeś, no ale to jest tylko wasz język, który w ogóle jest przefascynujący swoją drogą. To jest piękne kondo polskiego, śląskiego, czeskiego, trochę jakieś tam niemieckie, trochę teraz anglicyzmy wpadają, bo już młodzież jeszcze dodaje te anglicyzmy, więc mam taką teorię, że tam każda osoba z Zaolzia ma jednak swój uniwersalny język, bo to jest w takim laboratorium jakby trochę więcej tego wlała, trochę mniej tego. Ale dobra, odbiegłem. Chociaż mi się przypomniało, że kiedyś z Istebnej i z rodziną rozmawiałem, mieli chyba rodowe przyzwisko Wajco-Patek i najmłodszy przedstawiciel tego rodu wymyślił sobie pseudonim artystyczny Extik, czyli sobie przetłumaczył to na angielski właśnie, ten Wajco-Patek. Więc fajne. Być może da się go znaleźć gdzieś w internecie, bo chyba coś tworzył, jakąś muzykę, już nie pamiętam. To, chyba na koniec, tak Michale, zadam pytanie, którego żaden literat nie lubi, pewnie Michał też się skrzywi. Jakie są Twoje najbliższe plany pisarskie? Czego możemy się spodziewać? Nie mam w ogóle problemu z tym pytaniem. To znaczy waham się nad kilkoma, myślę też o takich mniejszych formach, ale to pewnie coś bardziej dla zabawy napiszę. Natomiast no dobra, zdradzę, bo chodzi mi po głowie taka rzecz i podejrzewam, że jak to powiem, to tutaj publiczność i odbiorcy stwierdzą, o Jezu, znowu. Bo ja o tych Czechach chcę coś napisać. Ja wiem, że tego już jest Ale Czechach czy o Śląsku Cieszyńskim? O Śląsku Cieszyńskim już jest. Bardziej o Czechach, ale takich bardziej z gospody niż z kawiarni, o prowincji czeskiej. O tym myślę. Trochę pojeździłem, trochę chcę jeszcze pojeździć i nie będę takiego terminu używał o Czechach, których Polacy nie znają, bo to jest strasznie taki wyświetlany slogan reklamowy, ale o takich Czechach, które ja znam i lubię, które niekoniecznie jakby przebijają się na ten na front tego wizerunku, który jest w Polsce, wizerunku Czech. My ten kierunek bohemistyczny tutaj w klubie jagiellońskim w Katowicach obieramy dość konsekwentnie, bo i spotkanie z Andrzejem Babuchowskim było dokładnie o tym. To jest zresztą, było Twoim dziełem to spotkanie. No to prawda, ale to nie ma większego znaczenia. Natomiast widzę, że tutaj szykuje się kolejne spotkanie bohemistyczne w takim razie. Tylko najpierw musi to powstać. 2029 pewnie. Bukujmy termin, słuchajcie. Tak. Nie wiem jeszcze, bo miałem fajny pomysł na książkę i to bardziej takie bałkańskie rewiry, natomiast szczerze mówiąc, pragmatycznie łatwiej mi będzie zacząć o tej książce o Czechach, ponieważ mieszkam 120 metrów od granicy, więc łatwiej mi będzie eksplorować jakby ten kawałek świata. Dobrze. W takim razie dziękujemy Ci za rozmowę. No i polecamy jeszcze raz tę jakże sympatyczną książeczkę Jakby spał w labiryncie polskich fraz. Na koniec może zdradzę frywolną myśl, którą reklamowałeś tą książkę, że jest to książka
pardon, le monde sedesowe, że można je sobie wertować w czasie właśnie tych intymnych momentów. No teraz rolki wyparły jednak akt czytania. No właśnie, więc warto chyba wyjść do tej pięknej, szlachetnej tradycji, żeby jednak tam czytać, a nie oglądać filmiki. Ale nie ma obowiązku. Można tego czytać siedząco, na stojąco, na leżąco. Nawet na krześle można czytać. W jakiejkolwiek Ona jest mała, pozycji. lekka, więc w ogóle w wielu miejscach ją można czytać, w wiele miejsc ją można zabrać. To jest jej atut. Tak jak w sumie klamrą zamykamy nasze spotkanie. Zgadza się. Do plecaka gdzieś na wakacje pod gruszą. Idealnie na Nawet do jedno większej popołudnie. kieszeni. Do większej kieszeni też się zmieści. Więc bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Bardzo Także dziękujemy. Ja dziękuję Wam za ciekawe pytania, bo zastanawiałem się długo, o co można pytać w kwestii tej książki. To już wiesz. Tak. Dzięki. tak. Dziękuję. Więc dziękujemy za spotkanie. Do usłyszenia, do zobaczenia przy następnym spotkaniu Klubu Angielskiego Katowice.